Ya baya, so wi e prati a sabi di un abi nanga yu, èn yu owktu yu e prati a sabi di yu abi nanga unu. Brada Sako de dyaso nanga unu, mi o leisi wantu comments, ya, brada Sako. Attention, brada. Oké. Mi si tak' Rudy Druivendaal e bari odi, wi e bari odi owktu, Rudy. Oba Teya taki: wat deze man zegt klopt, hoor. Baya, mi no sabi. Teya sabi. Dus Teya taki, a klopt san yu e taki, brada Sako. Rut Kenswil e taki: super, super. Deze man weet alles. Klopt als een bus. Dati na Teya e gi en baka. Dus Teya sabi tori tu. Ya toch. Cecilia Bruinhart e bari odi, Natasha Matsen, Merlin, Afusensi, allemaal worden gegroet. Even. Adolfo Dubois, zuiver tori, a taki. Kon go doro. Ik leer nog wat, hoor, echt wel. Dati na Teya e taki baka. Dennis Duiker. Oh, nee, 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 dati mi no leisi, nee, man. Oh, Dennis Duiker, wi si a leti, mi no leisi en. Rut Kensmil taki: leerrijk, dank voor het geven van inzicht. Macintosh Koenders, Afusensi, wi e bari odi owktu. Lea Goutu zegt: goedemiddag, een fijne uitzending, wat een fijne stem. Sako, yu e singi moi. A taigi den sma tak' a mi leri. Grantangi, grantangi. Ah, yu e so klaar, so, dati a switi. Virginia Klaus taki: leerrijk. Mooi, man. Wauw, mooi, ik wist het niet. Oké, het zijn de dingen die ze gehoord heeft, dus a taki, a no ben sabi. Urta Helstone, Lucami, Ronel Oostburg, goedemorgen, heel leerrijk en interessant. Dat is de bedoeling ook, ja, hè? Gemers Ewald Evan e gi wan top-up. Grantangi. Knuffeltje zegt: interessant, hoor. Peti en doro. Moi poku nanga boskopu. Ya, dati na Saskia Gemers e taki. Moi poku nanga boskopu, dus dati den, fa yu e kari a sani? Den akropi nanga. Ya, Jeffelino Brewster e taki: odi, odi, den tu brada, wi e bari wan odi baka, ya, Jeffelino. En dan Margrito Lees taki: ik ben nooit oud om wat te leren. Heel interessant, dati na a bedoeling owktu, brada Sako. Kon go moro fara. Un ben de na a pisi fu den dri gadu, gadu, no? Ya, Ampuku Gadu, Kantasi Gadu, nanga Papa Gadu. Ya, ma a Papa Gadu, na san wi e kari fodu, a papa winti, toch? A papa winti fodu. Ya, ma a abi en poku, en instrument. Ya. Want den man, o ya, o ya. Mi no abi fu aksi en. Want mi e yere vaak te den man e taki, wi kari a fodu, wi kari a fodu kon, no, den man taki, dan go teki a agida dron kon. Ya, yu e lafu mi. Mi no e lafu, mi brada. Ma yu no kan, yere, efu a man taki go teki a agida dron kon, dan a man taki en, un no taki a no taki bun, ma a no taki en zuiver. Eigenlijk a man taki go teki a dron kon di e prei of taki agida. Want a dron srefi, a no a dron na agida. A dron no agida dron. Nee, a dron na papa dron. Na a langa dron mi e taki. A langa dron, a langa dron. Ya, tu langa wan. Yu abi a man dron, dati na fini wan. Na yu abi a bigi, bigi gorogoro wan, dati na a papa dron. Dati na den man e kari a man agida dron, omdat na a taal san e kmoto nini, toch, dati a taal dati na agida. En a no ala man sabi a taal dati. A no ala man tegenwoordig, ala man e naki a dron dati. Ma a no mag. Na wan heilig dron eigenlijk. Na wan santa dron. En yu mus de ingewijde fu kan prei agida. Yu kan naki nanga prei na tu, na difrenti. Naki gi mi, gi mi, gi mi, opo yu anu, meki wan lo schijn. Maar naki agida srefi, toch, daarom meki te den man bo prei agida, dan den man e kari a agidaman kon. Agidaman o, pe u de, agidaman o, pe u tan e. Dan a pintri dron, a gran dron fu a pintri, a man dati o, a pintriman o kari a agidaman. A man di e taki Apinti, na anga grandron den e taki Apinti. Efu yu luku radio Apinti, tim, tim, tim. A slagwerk dati na Apinti. Dus mi e si yu na presi, wan lo man, den man e naki sani zomaar, ma yu no sabi san yu e kari kon. Want yu kan kari dede kon tu, yu kan kari siki kon tu. Èn kari a sani kan no neks, ma dan te yu kari en kon, san yu o taigi en? Ya. Dus a slag san e kmoto ini a papadron, dati na Agida. Dan man e kari a man, Agidaman o, pe u de, Agidaman o, pe u tan. Dan Agidaman o piki taki, wi e kari Agidaman de, wi e suku Agidaman de. Wi e kari Agidaman de, wi e suku Agidaman de. Yeye, wi e kari Agidaman de. Toch? Ma efu a man wani, a man o singi a singi dati. Ma efu na Apinti kari a man, dan a man no o singi, dan a man o piki Agida. Nanga a dron. Tapu a dron. Dan a man o piki, dan omeni, a man o taki, a wan man o taki. Dan efu na wan nyun Agida, want den man e du wan sani, ala sei mi e si den man e kon nanga a demonstratie dati, tak' den man e puru Agida kon na doro. Nee, Agida, efu Agida puru wan leisi kon na doro, a no e puru moro. Na te a sreka baka, te den o weri krosi gi en opnieuw, dan den sani. Ma a no ala plei yu e kon puru Agida na doro. Na keskes komedi. No kari en so baa. No, mi brada, un mus taki a sani leki fa a sani de, omdat den man e hori den sma a spotu, èn dan a man e teki omeni moni. Toch? Èn son sma e aksi fu en, son sma e taigi, nee meneer, mi wani en. A no sabi. A winsi taigi a sma taki, mevrouw, yere, nee. Dan wan sani san mi si wantu brada fu mi e du. Wan Agida dron yu no e poti tapu yu ede, brada. Nee. Na wan santa sani. A no wan man e tyari en. Te den man o poti en tapu den ede, tya, dan a no wan zomaar man o poti en. Yu kan dede, brada. Want dati wani taki na sani kon kba. Dan a man o piki, den man e taki nanga a man, na leki te den man poti a sweri, toch, a orakel, dan a man e piki. A no komedi, a no wan komedi dron. Dus te yu o tyari a man, te yu o puru a man kon na doro, a man moi fu si. Dan na meestal na seibi man e tyari en kon. A no, ma den man taki meestal na tu man e show, wan man e naki. Seibi man. A man e go sidon tapu a krosi, Saron of Yampanees krosi. Tu man de disi sei, toch, fesi nanga baka. Fesi nanga baka, links, rechts. Dan den man e hori en wan hoogte, dan yu abi a Agidaman di e waka e kon, di e taki. Dan yu abi wan man di e tyatya. A man de nanga wan krabasi of wan sani nanga, efu a man poti en sani drape, san den sreka, e nati a Agida anga e nati den man. Fu sani no kon na den man, ogri no kon na den. E nati den man, e tyatya presi, e tyatya den man, di e tyari en nanga Agidaman. Agidaman verplicht fu tai en ede te a o naki, te a o prei Agida. Nanga san a mus tai en ede, fa a mus tai en ede? A kan tai en ede nanga wan Yampaneisi of wan syarpunsi weti, toch? Dan a verplicht fu weti en fesi. Nanga pemba? Nanga pemba. A verplicht fu weti en fesi, winsi a no en heri fesi, ma winsi a pikinso. A penpen en. A penpen en. Toch? Èn efu a no du en, taki a weti en fesi, ma en anu nanga a tai en ede, a verplicht. Yu no e go prei Agida dan yu no tai yu ede. Owktu den man di e show? Den man di e show en mus tai den ede. Èn pe den show en, tapu den skowru? Of Nee, na tapu a krosi, a de na krosi. Oh, a no tapu den skowru leki fa mi si den man e show en. Nee, nee, nee. A no tapu yu skowru. A de so, mi brada, disi na Agida. Disi na Agida. Dan wan man de dyaso fu a ede fu a krosi, wan man de dya na ede fu a krosi, a bakasei tu, wan man de fu a krosi, wan man de, dan a man disi de a fesi sei, den e naki. Ya. Den hori en nanga krosi, den hori. Nanga krosi, a de tapu a krosi. Ya. Èn dati na Yapanesi. Yapanesi. Dan a man di e tyatya, e tyatya, want dan den man, a presi pe den man puru a man kon. Efu a busi den man puru a man kon, efu a sani. Meestal te den man o puru wan agida kon, te den man o go koti meki wan agida, dan a no e meki wan dei. Wan agida fu a presi srefi, of wan agida srefi so du sani. A no wan dron san e waka waka ala presi. Ma a agida srefi, a heilig dron srefi, te den man o go koti a bon, den man e pai a bon. No, spesrutu bon. Anga sortu udu den man o meki en, ma a bon san den man o go, den man o pai en, den man o taki nanga en. Dan na sani den man de, sani de dape kba. Dan te den man pai en, dan den man koti en. Dan te den man e bewerk en, dan den man no e kon na fesi. A dape den man e du ala sani, puru a baa, diki a olo, seti sani, e taki, taki den mofo. Toch, a dape den man e bori, den man e nyan. Te leki a kba. Te leki a kba. No wan man no si en ete. Daarom den kari en taki den o puru a agida kon na doro. Dati na eerste fase fu te den o puru en. Ma dan te yari tapu, of te wan bepaalde sani de, dan den o puru en kon baka a doro. Dan den o weri tra krosi gi en. Want a agida verplicht fu tapu nanga wan krosi. Yu no e si a bon, yu no e si a, kon kari a buba, yu no e si a buba. Nee. A krosi yu e si. A krosi yu e si. Solanga winsi te yu kba plei, solanga yu kba plei nanga a papadron, yu mus tapu en. Yu mus tapu en. Son presi den man e meki a go na loktu. Son presi den man e poti en tapu a stellatie, a e tapu. Toch? Ma meestal te a de tapu a stellatie, dati wani taki a o prei. Ya. Son presi den man e opo en knapu leki fa a bon ben de, dan den man e tai en. Dan den man brada a krosi, tapu en langa langa. Yu no e si san de dape. Yu abi a denki taki we luku na wan papadron drape. Ma yu no sabi sortu kloru de na en, efu wan sneki koti na en sei, of a pemba weti, of a san, a dape no wan man no e go. Yu abi presi pe den man e meki en oso poti gi en. Leki fa a sweri gadu e abi en presi. Yu no e go dape zomaar. Na san den man e kari posu, no? Iya, leki fa den man e abi den posu, toch? Leki so a agida abi en presi pe a e tan. Toch? Ma efu wan aksi gi a, fu a agida. Iya. A papadron. Mi srefi e misi mi mofo son leisi. A papadron. Want mi sabi den man e meki dron nanga difrenti vel, buba, toch? Iya. Nanga sortu buba a dron dati e meki? Dia. A nanga fa den kari den, boma, a boma. O nee, no? Nee, nee, nee. Nee, nee. Yu si, mi brada, yu taki wan gevaarlijk tori dape. Wan lo man no sabi, efu yu kan pori wan plei. Efu yu tai tu kontra buba poti ini wan plei. Bijvoorbeeld dia nanga a boma. Dan meestal a o de na kowna. Want dron yu no plei nanga a boma, ma yu tai wan dia anga wan watra dagu anga a boma. Den tu man e plei. A moro gevaarlijk. Dan den man taki a e krupa, a e krutu anga ensrefi. Dan na problem kba. Ma a no e kon meestal so, ma den man abi den sani san den man e du yere, wityi a buba. Dus wan trobi na presi. Dus yusrefi e bereken taki yongu, mi anga solo de so bun yongu, èn mi anga solo fasi. Na a sani san den man du, yu go sidon plei anga buba. Ma kon baka, dan a pinti, leki fa mi taigi yu, na a gran dron e taki a pinti. Dan yu abi a pintiman. Na wan ingewijde san e plei of taki a pinti. A no ala man e sani. Èn den sani abi den sani, a man e go sidon baka a dron yere a man. Moo hari gi. Dron no abi hari nanga koti. Ma dati mi yere den man e taki. Dron no abi hari nanga koti. Yu abi a pikin dron. Dati na a dron san den man e kari taki na hari dron. A no hari dron, na pikin dron. Pikin dron, klein. Pikin dron. Toch? Dan yu abi a gran dron. Dati na a bigi dron. Dan a pikin dron e waka. Dan a man taki kon mi waka pikin dron gi yu. Na den taki fu den man. Iya. Dati na a wortu fa a man mu waka gi yu. Winsi yu go a buskondre, winsi a foto de, a man taki waka pikin dron gi mi. Toch? Dan a gran dron, toch, a dron san yu taki a pinti, na a dron dati o piki a pikin dron. Toch, san a e aksi, want na vragen en antwoorden. Dus a pikin dron e aksi, èn a gran dron e piki. Ya, ma dati na biasdron ben kan. Ya. Wan tra leisi wi o suku fu sori a sani dati. Taki fa a sani dati e go. Oké, kon un go baka na a inwijding fu a papa dron. Papa dron. Opbergen, yu e tapu en. Ya. Èn a no trobi sortu udu yu go koti, ma belangrijk is tak' te yu o go koti a udu fu meki a dron. Ya. Yu mus kruderi. A abi udu yere, mi a no wan specialist fu udu, ma a abi udu, want yu no kan go teki wan mira udu go meki wan papa dron. San no nyan en. Oké, oké. Ya. En eigenlijk wi e ferfi a dron. Ma a no bun. Wi e gi en wan moi kleur, toch? Dati na fu sma ai, ma a warti fu a dron srefi, yu e puru en. Omdat a dron, te a dron de dan, te yu o prei, a dron abi en pai. San yu e gi a dron. Toch? Mi e si ala presi, ala dron, den man e poti wan biri na fesi. Ma son dron, yu mus poti wan obo. Wan eksi. Obo. Ma den man e kari krewa, no? A kreswa. O, kreswa. Ya. Na sem? Na sem. Oh, oké. A moro nen. Toch? Dus yu o poti wan obo. Toch? Gi a man. Dan te yu o prei, a man di o prei a agida, dan san a man o taki, dan a man o aksi a wenti, a gadu. Dan te a gadu kon, want son leisi a e kon libilibi kon nyan a man eksi. Nee, man. A no grap mi e meki, mi brada. Yu e si a p'pa winti e kon? A man, yu e si a tapijtslang e kroipi a gron libilibi, a kon nyan a man eksi. A gulu en. A gulu en, a swari en. Ma son leisi a e kisi a sma, toch? Dan a fa dati a tapu en kindi, tapu en bere, a nyan en, a opo baka, a dansi. Dus ala den sani disi e psa te den sortu prei disi e prei dus. Te a prei o prei, te yu o du a sani fu a gadu srefi, dan fosi a gadu kon dansi, toch, dan yu abi wan dei di den kari en taki yu o meki a lolo. Dus a no ala singi yu e kon singi ondro wan kampu. Yu no kan kon singi fodu kon lolo suku yu uma ondro a kampu. Yu no kan kon singi lolo, a wani lolo, kaya kaya. Efu a fadon a mindri a sani, dan yu kan poti, yu kan singi a singi, ma efu a winti e dansi tapu en futu, yu no mag singi a singi dati. A e trowe en, no? A o trowe en toch. Èn dan yu e gi a man san, of a frow san du en wroko, yu o gi en schuld. Maar ala sani e bestaan uit drie, mi brada. A sma san abi en prei, san go du a fanowdu, a du uma of a du man, ya, dan nanga a man san o lei a prei. A pokuman dus. Nee. Sortu lei a prei? A no a du sma e lei a prei. Nee. Na sma e lei a prei. A du man na a dei fu a prei. Efu a man kon sidon e luku, dan fosi fa a ben de, mi brada Solo, dan yu abi a du man, dati na a man san de. Dan yu abi a ganyakasi, a helper. Toch, ma a man na kenner tu. A kan de wan du, ma a dei dati en na ganyakasi, na leki doktersassistent. Dan yu abi en, a futboi. Den man dati na man san o gi watra, toch, fu o wiri go teki watra kon poti. San a sani de, ma dan yu abi a aiman, dati na lukuman. Want son leisi a du, na fu de a aiman. Dan ala den man san sidon dape na obiaman. Obiaman na kenner, na sabiman. Dus a man kan de wan ferfiman, ma a man na obiaman fu ferfi. Sako na obiaman fu prei dron. A man na kenner fu dati. Dus obia no wan sani san e bari tapu sma. Toch, obia na wetenschappelijk sani. Te a man taki obia kisi a man, dati wani taki a man kisi a sabi. Oké, leki wan eksempel, mi o teki wan eksempel. Bijvoorbeeld wan sma di e bori, na wan obia ook tu. A wan obiasma. Fa yu de dya, yu na obiaman fu radio, yu na sabiman fu a sani dati. Toch, omroeper fu a sani, yu a no wan zomaar man. Dus eigenlijk obia no abi te maken direct nanga wan bari winti sani, ma Nee, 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 nee. Abi te maken nanga yu sabi. Yu sabi san ede den man e taki obia, obia sani, man. San mi yere den bigisma taigi mi, a wan man ben meki wan dresi gi wan sma, a man abi wan dito soro. Dan di den man poti a dresi, meki a dresi, dus a sabi poti en. Dan a man taki a pisten di mi poti na obia gi en. Toch, a pisten obia kisi en, dus a dresi kisi en. A bari. Ai, na obia kisi en trutru. A dresi kisi en, dan den man e taki obia kisi a man. Den man e bedoel a sani kisi a man werkelijk. Ma a no taki yu o mus taki na sani, dus efu Edwin teki a leri ernstig, dan mi o taki ai boi, a boi disi kisi obia. Kisi a leri dus. A boi disi kisi obia, a teki obia yere. Oké. Na begrijp en now. En mi denki den artiest begrijp en ook tu, te wi e gebruik den wortu fu san ede, en fa wi e gebruik den wortu. Ete wan mi brada, bakru. Ja, allemaal frede a sani dati. No. Maar dat mi leg je uit, allemaal frede. No, mi brada, yu si, omdat den man no sabi san na bakru. Ma san na bakru? A no wan bigi ede man, wan pikin boi nanga bigi ede. Wan sei udu, wan sei meti. Aksi den man efu den man si a man wan dei. Mi no. Di den leg uit. Yere, yu abi bakru san na san a de kba, yu abi busbakru anga sani, ma yu abi different sortu bakru. Dus te wan sma taki bakru, sortu bakru a sma taki. Want efu mi oto fasi, dan mi taki yongu, teki wan panda kon, kon un panda en. Ma mi kan taki kon un bakru en. Bakru na bijkracht. Dus dat eigenlijk na betekenis van woord bakru. Bijkracht. Dus wan dyak. Ja, ja. Na wan bakru. Yu sabi den man abi a bigi ede wan. Toch, a bigi ede wan, den man e kari en taki bakru, a syatu. Den man e taki teki a bakru kon gi mi. Toch? Dus ma libisma e meki ala sortu sani, den man taki yongu taki a bakru, dan en ede bigi, dan a syatu. A leki fa den man e taki ampuku na wan syatuman. Ampuku. Ooit wan man drei wan ampuku taki a syatu. Ampuku na wan reus. A man na wan gadu. Na wan man fu ensrefi. Kon gi wan switi tori fu Pa Winti anga ampuku. Den man na man fu densrefi, ma altijd a man san e kisi schuld na ampuku. Schuld fu san? Fu seks tori toch. Oh ja, oh ja, ja, oh ja, ja. Ja, dan ampuku wrak. Dan a man taigi Pa Winti taki: Bere ati de, den ta tyari mi. Futu ati de, den ta tyari mi. Ede ato, den ta tyari mi. Sonten na mi, ma sonten na lei. A no altijd na en. A no altijd na en. Omdat meestal na Pa Winti e du a sani. Den sortu sani dati a man singi. Go a frow. A man e go a frow, a e go a man. Pa Winti? Iya. A no spotu, mi brada. A man dati, Pa Winti, no e bari a sma ede, a e waka na a sma futu. Meestal na a bigin doo, yu e bigin firi yu e kowru. Den e firi taki yongu, fa yu skin e opo maka. A man e waka e kon. Toch, na sensi ten a man de anga a sani dati. Dan anga en tere a man e go na a sma. Dan a gersi yu e firi leki taki yongu, taki woro e tigri tigri a yu bele of woro e tigri tigri na yu presi presi. Toch, na Pa Winti dape. A sma e daai, a e go na en. Iya, vooral efu a fowtu. Ma dan den sma e go direct, dan sma taki: Meneer, mi no man, masra no man kon na mi yere. Ma lasi fu ampuku. Terwijl a na ampuku srefi. Ma omdat yu sabi, efu yu e fufuru, dan altijd winsi tra sma go fufuru, den man, a yu den man ben si. Den man taki ala mi ete nyan kasaba, kon koni wi e tyari na en. Dus yu si, na den man drape kba. Toch? Ma na yu mus luku Kantasi pe a e tan tu. Ala den dri man dati abi nanga densrefi. Kantasi o go tan moro furu pe woro-woro sani e tan. Toch, udu loso. Toch. A tei, tei a masi, a gersi wan pawinti, dan a o tan na a tei dati, den kari a man dati singaman. Toch. Yu abi a olowan, a man dati e tan ini olo. Daarom den bigisma e taigi te yu si wan olo, no go sutu tiki go sumari na olo. Yu abi a man a gron, yu abi a masi a gron, yu abi a watra. A Kantasi. A Kantasi. Dus yu e go a sei liba, yu e si wan olo dape, no go sutu sani zomaar. A man dati moro ogri. Tori de, tori de, tori de, Sako. Tori de. Èn unu dya a Sranan, unu no mus denki tak' na unu wan den sani dati e kisi. Omdat te yu no go lolo mindri den tra man, yu no e sabi fu den. Yu no e sabi fu den. Ma yu abi Hindustani man, toch, san Kumanti e kisi. A masi e kisi a man, pawinti e kisi a man. Dan yu abi sowan fu den man san e kon na den Afro-Sranan man fu kon sani, ma sowan fu den man e go na den pandi tu, want den man sabi den sani tu. Oké. Den man sabi en. Mi miti nanga wan man brada na Bijloutweg, na Bendonon kondre. Toch, te yu no e lei yu e kari nen. Dan un kba plei, dan wan brada ben de dape, Wilgo, a man dati ben kmati nanga den sma Holland kon. Dan un kba plei a plei tapu, a ten dati Stoffie, Gerald Tijdmeter, Harry Tijdmeter, ala den man de, a sabi diri. Ya, dan un plei a plei a pisi, ten un plei a plei, dei broko, want plei e plei van 9 tot 5. Winsi sortu, winsi sortu plei na van 9 tot 5, efu na wan plei. Efu a prisiri na wan tra sani. Na wan tra sani, ma te un o plei yeye sani dan na van 9 tot 5, èn den sma san abi a plei 6 yuru, den no mag go du bepaalde sani moro, den mus wasi, weri, krosi, sidon. Efu a dofo den de, dan den de a dofo, efu a sani, want mi e si tegenwoordig a sma wani prisiri. Wan sma san no wasi, a e waka e kon, a e kon brasa a sma, ai fafi. Nee, a no kan. Den sma san abi a plei, sidon apart. Den kaseri no, den kaseri toch. Yu no e kan go brasa sma toch. Yu e go pori sani, èn tra sma e plei. A sma de a fragi. A sma de ongesteld. Dan den sma taki, den bigisma taki a de a fragi. Ma a e kon, want a sma kari en, a e feni nomonomo tak' a mus go, dan a e poti blaw sharpunsi of a disi, dan a e go, yu e go brasa sma, yu e go pori sani toch, ma yu kan kisi mankeri tu. Dus sinsi mofoneti, tussen 4 en, vanaf mofoneti e bigin vanaf half 5 ten, 4 yuru ten so, dan na mofoneti kon miti 6 yuru. Dan 6 yuru, a sma mus de rust, a sma san abi a plei. Efu a famiri, dan den weri den krosi, den de na wan sei, den no e waka waka moro. Ala sani fu den na sma e kon bedini den. Dan den sma san kon, den sma dati o de rustig. Dan so yeye, dan ini a dofo, a heilig oso, a santa oso, den man o de dape, dan den man e kari a yeye, kari a winti kon. Kari a winti. Want a no ala winti e kon bari a mindri kampu. No. Ma yu sidon a ini a dofo, dan den man o naki anu dape anga a dyarwa saka. A dyarwa na saka. Dan kande wan pinti dape, dan den man e sani, den man e taki, den man e taki, want dan den onderzoekman, den obiaman, sidon dape. Den man o luku efu a sani suba a man trutru. Efu a kisi. Dan son singi, mi brada Edwin, na te a yeye kon yu e singi en. Want na a yeye o taki. Bijvoorbeeld, te a puku o kon, dan te a man o bari, dan a man taki, te a man e kon a doro, dan a man kan kon taki: Obla o, obla, obla, ala pipli obla, a man gi odi na ala sma. Ma winti no e brasa ala sma. Èn winti na a feyanti. Winsi mi anga solo no e taki, a winti kan mi. A e go brasa solo efu a si wan sani na solo. Dus wan man no kan, dan acteer, den man acteer te a man kisi winti, a man taki: No, no, mi no wani. No, a man lei. A man lei, den man taki tu taki yaw no e brasa. We yaw na brasa, ma pawinti no e brasa. Na pa, mi taigi yu kba, na pawinti e go afu, na pawinti lobi waran. Te pawinti e meki en koti so, meki en sani so, fu brasa yu, meki en sani, dan a opo en anu, want yu no e lon go brasa en. A mus gi yu a pramisi, a o opo anu gi yu. Dan te yu go brasa en, dan a e hori. Efu yu go na wan winti prei, mi brada, wan man koti tu kofu na en baka, naki en tu ini en fesi. Efu wan man san naki. Naki. Dus wan man taki a kisi winti. Mi si den man e taki den kisi winti, dan a man e naki a tra man na en baka. Bip, bip, bip. A man e lei, a man ben luri. Solo, mi, Henk Emro Albert, sa kon taigi, a man ben luri, a man e lei. Yu sabi sortu winti e, sortu sani e brasa so, èn a no ala sma o naki tu. Dyebri. Oh, na, oh, a faya man, faya man. Dyebri. Na faya man. Dus na te a man si wan tra man leki en de drape, dan na plei a man e plei nanga a man. A so den e plei. A so a man e plei. Bra, bra, bra. Yere fa den man e kari a man tok. Dyebri. Ai, moro furu na manengre a e kisi, ma a e kisi umasma tu, te a e kisi umasma moro ogri. Dan te a man o naki, brum. Ma a man sabi efu yu e siki, efu yu longen e sani of san. Wan trutru, wan trutru wenti. A sabi taki. Dan a o waka kon na yu, dan yu o si a o hori gewoon so nanga anu. Want a leisi puru taki. A leisi taki. Dan a o luku, dan efu a wan sani fu taigi, dan a o taigi, efu a wan sani, dan a o teki. Te a yeye go na wan man, yu si a man naki a man so. A man no libi a man. Dan a man o hori a man meestal na en ondro anu, of na en anu. Dan a man o waka go nanga a man. Dan a man tai wan panyi gi a man of wan anyisa. Tok? Of a man o gi a man wan batra dringi. Want sopi no e plei. Te den man e plei trutru, trutru, trutru sani, bar no de. Bar no de, brada Edwin. Ma san mi yere den sma e meki gridi na bar? Bar no kan èn mag de. Yu abi den basya san o prati sani. A no taki yu e go na bar go teki. No, den man e waka psa, a man kan gi na nowtu yu go dei nanga sma, yu mus tyai sani. Efu yu sabi tak' wan ingi e subi, dan yu mus poti yu sani ini yu tas. Fu te a ingi kon, tok, fu a puru en sani, fu a abi en, fu a e dyindyolet of a san. A so mi si den bigisma ben du en. Na nowtu yu go dei nanga a sma. Ma son sma e go fu a bar nanga a kukru. A no mag. Want te den man bari hei, na hei, a no sopi bari. Te a man bari taki hei, mi dyebriman fu san osu. Na brudu tori a man e taki. Dan no go bari lei, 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 taki yongu taki ei, un ben de na omeni kastel, mi o gi yu wan switi. Dan wan plei, wan frow plei kisi yaw. Ma te den man, te yaw kisi sma, dan den man e lobi den anu so, dan den man e opo den anu. Dan den man e poti kroiti, opuna. Opuna na pemba. Ma opuna tu, tra man kari a man kroiti, dus yu mus luku bun, want a tu opuna de. Ma a wan fu den man, den man kari a man gafri. Dati na blaka kroiti. Dati na gafri. Luku bun nanga a man. Dan den man e opo den anu, dan den man e poti a gafri gi den man ini den man anu. Dan den man leti a man so. Dan den man e lobi a den skin. Dan wan frow denki a gewoon. Dan a de nomo a omeni dape, kastelen. Opo en anu, want a si den sma, ala Telman West fa srefi de dape. Opo anu wan slag, den poti gi en, waa, teki a boi fu en, ala den sma. Sampanagre. Mi no kari den tra man nen. Dan a te a frow go, a e opo en anu, omeni e taigi en taki no, no, no kan poti a sani gi yu mama, want den si taki yu yeye no kisi en. Nomo a luru di den man poti a sani, a sani de ini wan sortu pikin bleki so. Mi no sabi now, dan den man go de, a opo en anu srefi a kanti. A aksi wan man meki a gi en faya. A toso. A toso, brada. Dus yu abi sani, tegenwoordig den sma e weri krosi, den no sabi san den weri, den e singi sani, den no sabi san den singi, den e naki sani, den no sabi san den naki. Winti prei e bigin 9 yuru, e kba 5 yuru. Dan te 5 yuru a tapu, dan sma no e gwe. Omdat den yeye mus gwe, na leki fa president e kisi a gelegenheid fu gwe. 6 yuru, dei krin, dan wi o singi taki: dei opo, dei opo. Ala suma dei opo, dei opo, dei opo. Ala suma dei opo. Toch? Dan den sma san ben e sribi, dan den sma dati o wiki go bori fai watra. Toch? Dan wi o singi now taki, arki den man yere, mi yere den man e singi: lika, lika dei opo, wi de gangan syo. Lika dei opo, wi de gangan syo. No. Un luku dei opo, wi de grandei. Luku dei opo, wi de grandei. Dan yu o kisi now taki: tangi na ala lanti. Tangi na werento. Tangi o, tangi o, tangi na werento. Toch? Dan wi o sluit taki un si bantaman na a doti, dan ala doti san de na presi. Dan den bigi wai sibi, son presi nanga printa sibi of san. Toch? Son man nanga anyisa. Hark, nee, hark. No, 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 brada. Nee, no? No. Oh. A no, yere, a no sibi nanga prasi sibi yere. Na fanowdu sibi san ben de. Dan den man e: un luku dei opo, wi de grandei. Luku dei opo, wi de grandei. Ala sma dei krin toch, ala sani waka bun. Want solanga 6 yuru na grandei. Voor 6 na musdei. Toch? Luku dei opo, de grandei. Toch? Dan wi o singi now taki: tangi na ala lanti, tangi na werenten. Lanti na den sma di kon. Den sma di kon, den o taki a growinti, ala den sma dati, dan wi o taki taki un si bantaman na doti, dan wi o sutu a doi disi, a finga disi, wijsvinger. Dan wi o poti en a doti. Dan wi bukunu so, of yu e saka sidon, dan yu poti finga, toch? Ma efu yu wani gi lespeki srefi, dan yu e saka sidon, dan yu poti finga, a sani. Tra man e poti wan finga a gron, wan a loktu. Yu sabi? Dan yu gi tangi. Dan den man e bari now taki: morgu misi. Dan den umasma e piki: morgu masra. Toch? Maar kan de omgekeerd ook tu. A kan de omgekeerd. Ma wan fosi o bari, kon un taki mi bari morgu misi, dan den o bari taki morgu masra. Dan den o bari now morgu masra, dan mi o bari morgu misi. Toch? Dati na lespeki dus. Dati na lespeki. Dan now wi e kon. Want a man, tegenwoordig, omdat den sma na game nanga den sortu sani san den sma e plei, meki yu e teki yu moni a fesi now. Ya toch, want son leisi yu kba plei, a sma no abi a moni, ma a sma no e de eerlijk nanga yu. Dan wi o bari now taki a fi yu, dan a sma san abi a plei, of a famiri san abi a plei, dan a abrasei now. Dan wi o bari a fi yu, dan den man o taki kan. A fi yu, kan. A fi yu, kan. Den sma e aksi a sma taki fa a waka nanga pai. Yu kan, dan a sma o taki mi kan. Dati na a kan yere. A fi yu, kan. A fi yu, kan. Dan a sma o bari now kan, dan mi o bari a fi yu, a fu mi. Kan, dus a e taki now taki a kan, dan mi e taki a fu mi. Dan a sma o poti a moni a gron, toch, du wan sani, dan tapu of tapu a fo la la la, gewoon si, ala sma e si. A kan de tapu wan, a o de meestal ini wan krosi, toch. Ala sma no abi si, ma dan a de ini wan krosi. A tapu. A tapu, dan a sma o langa en gi mi, toch. Dan efu mi firi, dan mi kan go sidon a wan sei, dan mi teri en, toch. Dan den man o kon now. Son leisi den man no e pai yu srefi a dei dati. Den man o pai yu efu a plei kba satra, toch. Dan den man o pai yu sonde baka, na of a tra wiki sonde, want dan den man o hori evaluatie, toch. Den kari en switi sonde. Dan no ala sma de na switi sonde, mi yere tra sma taki switi sonde na bakru plei, is niet waar. Na evaluatie. Toch, dan den man o evalueer, dan dape switi kan de, den man dan sopi e dringi. Nyan e nyan. Toch, ma na a plei srefi, yu abi orshade, den sortu sani dati, na wan Papa Gadu plei, dyindyabiri no de, no wan pepre pepre sani no de. No wan sani san e go nanga pepre no de. Dus den sopi fu den sma ben de likeur. Toch? Dati den man o prati, ma yu sabi san na likeur toch? Likeur na ginger sani, den sortu sani toch? Nee, no? Nee, a likeur san den man ben meki, dan nanga switi sopi, nanga opankra, dran. A no a dran disi no, a no a man dati na opankra. A 100 of a 99% a ben de. Toch? A grun batra. Na en na opankra. Toch? Dati yu moksi nanga malafu. Dati yu moksi nanga fa sani den e kari? Switi sopi. A den sani dati den man ben prati, tyen watra. Yu sabi toch. Dus efu yu ben wani dringi jenever, want na gevaarlijk man, yu wani dringi whisky, dan yu poti en baka saka. Yu poti en ini sani, ala den sma ben tyari den baki, den sma ben tyari den nyan, dan den sma e prati heri heri, nonsro moksi a leisi. Sortu wan de lai. A no trobi. Toch, nonsro a fringi of den sortu sani dati. Na tegenwoordig mi si den man e prati bami. Rijst, kip. Kentucky, luku. A no e prati. Bruine bonen srefi no e prati a winti plei, nee. Na mi no go yere so. No, a no e prati, mi brada. Na mi no go, bruine bonen. No, a no e prati a winti, na switi sonde, na switi sonde yu mus go. Ya, laat mi go yere. Ma gewoon braibrontyi no e prati a winti plei. Yu sabi pe wan braibrontyi kan prati? Ma dan na pikinso pikinso. Na wan kabra neti, wan kabra tafra. Dan efu a sma, a famiri ben abi, dan yu e poti ala sani san den sma ben lobi pikinso pikinso na a tafra. Toch, a wan kabra tafra. Oké. Maar even, fosi un go moro fara, mi abi wantu comments dyaso nanga wantu vragen, hè. Meki un yere, brada. Mi o bigin nanga wan fu den app dyaso. Morgu, morgu, ma dati fu den sabi di presteri tide. Den leti wan faya, den leti wan faya ini dungru. Na Margo poti a taki disi. Èn a taki, a aksi: sortu winti e frei? Kan di kapiti direct tapu. Moi. Na wan gevaarlijk sani a aksi. Ala yeye, ala yeye e frei, omdat na geest. Ala yeye e frei, na geest. Den zweef. Den zweef. Te den man taki den frei, na dati na san den zweef. Te den man ben taki a winti e frei, na zweef. Yu mus luku ini den Dark Shadow, den Dragula Kino, dan yu o si tak' a sani e zweef. E zweef. Daarom den man, Vrouwtje Beetjem stil. Daarom son sma taki winti. Omdat winti yu no e si toch, winti e wai. Winti e wai, ma wenti. Den bigisma fu taki wenti. Omdat yu no e si en, a e zweef. Dus a no frei a e frei, a e zweef. En dati na ala winti. Ala. Zelf kabra e zweef. Yorka e zweef. Oké, we kon na geestelijk wereld. Oké, we kon tapu a pisi. Want trouwens, de, ja, Magda. Magda Renfurm taki, ze luistert ook. Mister Sako, fa fu yu? Ei, go mi psa. Ik leer meer. Interessant. Maar Sako, ik heb jouw nummer niet meer. Mag ik het weer? Dat aan het eind, yu sa gi a nummer. Dan kan de trouwens ben sa wani ook tu, dan den sa yere dati ook tu. Kom luku den comments. Ben tapu. Even hoor. Te ya mi psa kba, mi psa te ya kba. Maar even hoor, kom luku. Om te, oh, ja, oké, nou, opmerking. Wel, nu gaat men om te drinken. Dat zei taki, hè? Ja. Dan na den Vos. Alles is duur. Maar, oh, nee, dati yu no go du. Dati un no promote, toch? Nee. Chantal. Nee, dat gaan we niet promoten. Oh, nee, overal di san abi, overal sani fu a kroiti fu a sma di a poti ini en anu. A sma taki yu no e law. Dan na so wan taki, yu no e law. Chantal Cruz na dati. Yu no e law fu poti kroiti ini yu anu. Yu obiya no kisi. Dan trouwens, John Ommens taki retour AZ. Ma a go AZ a dei dati tu. Ja, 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 ja. Pranasi prei, maar dat heb je niet meer, hoor. Nee, nee. Wat kost zo'n prei? Dat, Raines. Lachman e aksi, wat kost zo'n prei? Mi no denki yu sabi dati. A difrenti toch. Yu no man poti a bedrag vooral nanga den sani now. Switi, ik ga stuk. Chantal Kusnat, en lafu na. A sani verwater, a sani verwater now, yere brada. Wan sma e taki dyaso, so ma na dati, Radish Lachman. Dan den verslag. Efu yu sabi an, efu yu sabi na nowtu, moet je jouw dingen brengen. Ga geen sopi bij die mensen hun prijs zoeken, hoor. Kom met je eigen dingen. Aleki fa yu taki, efu yu sabi dati yu abi wan ingi fu yu greed, gevaarlijk, greedy, efu yu waka nanga yu gingerlet nanga yu sigara, fu yu no go moeilijk. Mi brada Edwin, even tussendoor, over a sopi. Yu no mag gi a band sopi na wan winti prei. Yu no mag? Nee. Je bent niet verplicht. Te a winti kon, dan a winti kan go saka wan sopi gi den man gron. Nee, ma yu no mag gi den sma, omdat a winti sabi o tan gi den sma wan sopi. A duman kan kari uit na a sani, sanede a sma e gi en, sanede a e tai a panyi gi, of a e gi wan sopi. Na sani, te a man kan moo gi wan brasa, efu a man gi wan brasa na wan gevaarlijk sani. Ya man. Te a moo gi wan sopi. Want yu srefi leki san e prei a dron. Son leisi a no yu. Wan yeye de a yu tapu. Dan no mag overdosis toch. Dan te wan yeye srefi kon, dan a grabi, dan a taki ai kon go, dan a kan gi yu sopi. Dan a kan kaka luku a sopi disi a fu ala. Te un prei wan pisi dan den sma taki, ai, un nati den boi mofo kba gi den. Toch, yu yere san den man e nati, yu mofo kba. Ya, ya, wan tesi. Ya, ya. Even hoor. Ya. Oké, even. A disi lon gwe. Ya, disi. Baneti Romana e aksi. Fa yu e, even Romana, san yu e lon gwe, mi leisi a app no. Even hoor. Dus eigenlijk, ya, ai. Fa yu e du sabi sortu winti de nanga yu? Fa yu e du sabi? Fa mi e du sabi taki efu a wan dyebri, efu a wan kumanti, efu a wan, fa yu e du sabi dati? Luku, mi a no kba sabiman. Yu abi den man dati leki fa mi taki, yu abi aiman, yu abi duman, toch, yu abi ganyakasi, yu abi obiaman. Mi na obiaman, mi na wan kenner. Gewoon, ma mi a no aiman of duman. Oké, dus wan duman. A mus go na wan aiman, dan aiman kan luku gi en, toch, of a yeye srefi kan bari kon, toch, dan a taki mi na so, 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 so. Of a kan sori en na dren. Oké, dat ook toe. Ya. Oké. Henk Sacco, master drummer, groetjes van wijlen oom Romeo nicht Marwina. Yu sa sabi en. Ya, nee, weet je nog? Ya. Odi, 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 meki odi baka. Yes, again. Yes, again. Fabienne Goudland taki, wat is het verschil tussen fodu en pawinti? San na a verschil? A de? A no de, na den sma e taki, yu abi wenu, dati na watra, nanga yu abi papa, winti, dati na gron. Èn yu abi someni sortu. Yu sabi toch. Dati na a sani. Yu abi owfuru, owhipi, yu abi kada, yu abi disi, yu abi pawinti a loktu tu. Ya. Oké, oké. Merlin Afusensi taki, odi, odi. Ya, sargi mi granmama Deli Bosa ben ferteri a tori disi owktu fu oom Henny Castellan. Kondre ya, dyekbi no, dyekbi bigisma, sargi mi granmama Deli Bosa ben waka nanga ala en dringi, nyanyan, sigara, ala sani, èn na so mi e waka owktu. Oh, dus na san yu taki waka nanga yu. Ya man, ya man, na bigisma meki yu odi yere, ya man, mi leri furu fu ma Deli. Oké. Ya, ben plei nanga Bali Brasseurs, mi, yongu, wan leisi a man dati klap mi yongu, oom Hendri Bosa yongu. A ben de mi bigi guru tu, wan fu den. Now yu e plei dron zomaar. Mi e plei ingi, dan mi e naki wan sani, mi denki mi gevaarlijk, ma mi e lai na presi toch. Dus yu meki mi yongu toch. Dan mi e plei, mi denki mi gevaarlijk. Dan man kon, dan man taigi mi taki a so yu mus hari a ingi. Want ingi, so a e dansi, so a e dansi. Yere, o, no boi, mi taki ya, dan mi go sidon baka toch. Yongu, san mi e plei, mi e plei san mi wani. Dan man kon saka sidon, a man taki ai mi e yere. Mi e plei, a man taki ai mi e yere. Tweede leisi, mi e plei en doro. A man koti mi wan baka anu, a baka a fesi mi mofo dya, ala mi mofo e brudu, mi fadon, want a ten dati a banyi, a sturu no de, mi fadon yongu, bra Edwin. Leki wan sekere patu mi dati mi baka. Dan a man langa en anu, a sa sabi, Hendri anu ben bigi. Man no naki mi gevaarlijk yere, a dyam mi so bam tok, mi mofu koti man. Kel anu bigi, dan a man langa anu gi mi yere, man opo kon. Opo kon. A man hari mi kon yere, man plein. Mi plein te tide. Yu e plein bun no. Te tide. Moi man, moi man. Denden Fosk taki, je kon toen een pangi op de pan zetten. A san san ben go. Yu e panti wan pangi. Iya. Yu ben panti pangi, anyisa. Daarom den sma ben gi en. Yu ben panti pangi. Fosi yu ben go panti patu tu tok. Oké, oké. Roel Hesdy Koningsbloemen taki: Goedemorgen heren. Meneer Sako, een vraagje. Wat is het wanneer iemand een echte Agida hoort rinkelen, rinkelen, rintelen over zijn hele lichaam? Nee, wanneer hij zo'n Agida hoort, dan krijgt hij rillingen over zijn hele lichaam. Wat betekent dat? Maar niet bang, hij wordt niet bang en dan gelijk weggaat van de plaats. Dus dan Agida e prei, dan hij kiest rillingen. Ye, dan a man luku wan Agida, a no pawinti wan a man abi nen. Omdat pawinti na omen yeye, omen winti e waka nanga en. A taki iniwan peni na wan domen. Ala peni na en skin na wan sabi, na wan winti. Oké, dus hij waka nanga omen, omen winti e waka nanga en. Dus a no speciaal taki na wan pawinti terga. No. A man kan de Te wan Agida e prei. Dus daarom meki den man e singi bepaalde singi. Tok? Want efu yu o singi wan, yu kan singi wan pawinti, na dya foto we sani, ma meestal den man, fosi den bigisma ben prei miti konfo, now we taki ala kondre, ma den bigisma ben prei miti konfo. Want we prei pawinti, ma a singi san yu singi, tok, na, luku, bijvoorbeeld mi o singi en, kenge luama kenge, kenge luama kenge, aluwa u de. Ma dan mi o yere mi e prei Agida, tok, vooral efu a tapusei buskondre, dan den man o si. Maar na gevaarlijk sani mi singi. Na kumanti, dyebri, ala man, a man daag uit dape kba taki: kenge luamu, kenge luama, u mu kenge, aluwa u de, u de na sani kba. Dan ala sortu man kan kon, den man, den bigisma ben kari en taki iniwan man nyan tapu en nangra. Dan ala man san bari kon o teri en nen. Tok? Dan den man san de drape o singi now taki: iniwan fruwan, iniwan wan fruwan, kari wenti na nen, iniwan fruwan. Dan den man sabi taki ei, na a man dati u de nownow. A no wan alamala u de. No, spesrutu wan. Ya, na spesrutu sani, a sani dati u de. Oké. Merlin Afusensi taki: gran odi odi, mi lespeki bigi brada, e bari odi. Lespeki tu, mi sisa. John Nelom taki: fa waka broertje, John Nelom ya. Teki a dei, soso lobi uit Rotterdam West. Ai John, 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 mi bari tu. Jefenio Brewster: kumanti taki na leri yu e leri of te winti kon na tapu no, dan yu e taki en taal. Ya, na leri, leri e kisi sabi, ya. Na leri e kisi sabi, efu yu mus leri. Oké. A bun, safsafri wi e doro na kaba fu na presteri fu na programa disi, brada Sako, want mi sabi dati bun furu sani de fu taki ete, want mi nanga yu ben taki wan sani na bigin. Ya. Na fosi taki. U ben taki owktu fu a prati fu a dei, fu a dei yu e prati. U ben taki owktu fu a nasi fu fa yu e du den oso nanga den sortu sani dati, 8 dei, 9 dei, 200 dei, 5 mun, ala den sortu sani dati, den instrumenten, sowan instrument na den spesrutu gi sowan sani. Dus ala den sani dati mus kan, u mus taki ete. U mus taki ete. Ma fu tide u no man moro. Nee, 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 nee. Sani, tori de ma sonde syatu. Tori lai ma sonde syatu. Tori lai ma sonde syatu. Sonde syatu. Ma ala den man taki tori lai ma bari mus tapu. Dati no wani taki dan den man sluit en, dan tori kba. Dan no wan tori no e gi, dan un no e gi a tori moro, want efu a bari tapu, dan un no e opo a tori noiti moro. Is gesloten. Dan den man taki buksroiti. Ma te un o gi tori baka wan tra leisi, dan un e taki tori lai, ma sonde syatu. Oké. Oké, oké, oké. A bun, wi o libi en dyaso. Ai, brada. Sako, want yu mus gi, efu yu wani taki mi sori, yu no musu. Ya, wi o gi odi. Du halve odi, yu konklusie nomnu. Leki wan sma ben aksi. Ya, 85 40 48 3. 85 40 48 3. Dan ala den man san mi no taki, ya, ya, den man o yere direct. A o den tutuman. A o den tutuman, mi katan kali dan ka kei mamu we. Tutuman o, ne fa nana kedi a man kedi a podi kabre gorontapu kuminiti e pe we naki o sundu katakaran. Dan a no fu kankan suma ne abra, a no fu kondre tie, bika mi na Kotokoi boi, na Kotokoi e don dompo, ma mi na Kotokoi boi. Mi na boi fu mi dompo, ma e gi teke. A o den tutuman, luku mi katan kali dan ka mamu we, u tutuman mo densa. Tutuman mo densa o, mo densa. Tutuman mo densa, ma dasi na nana kedi a man kedi a mpo. Grantangi, un ben abi en tide ini a presteri fu Kulturu Leri, brada Henk Emro Emanuelson Albert Sako. Grantangi Sako.